Oke guys, jadi kita lanjutkan perjalanannya jam 9:38. Barusan kita sarapan. Lumayan semangat lagi kita. Tadi sarapan bentar, nasi, pesan nasi tadi, nasi pakai tauge. Sayur-sayuran kita pesan. Biar nggak lapar. Kalau pesan nasi goreng nanti udahlah, ntar aja udah lapar. Ini kita lanjutkan perjalanan ke Brastagi dulu. Lumayan murah juga sih warung di situ. Kena 17.000 tadi. Nasi sama tauge sama air putih. Lumayan murah sih. Tadi pun ada yang jatuh juga deket jalan tadi. Ini aku putar videonya ya. Nah itulah aku lagi makan, nggak sempat video ya kan, udah jatuh baru aku video. Kan untuk hati-hati, itu pembelajaran ke yang lain, jangan dianggap remeh ini apanya jalan deket-deket sini. Ini ngeri kali jalannya. Aku ya pertama kali lewat jalan sini itu ngeri kali itu. Itu pas lebaran ya, ini baru-baru ini aja. Sebelumnya nggak pernah perjalanan jauh ke arah Danau Toba sih. Paling ke arah ini Pamah. Itu pun cuman aku dibonceng itu, nggak nyopir sendiri sih. Jalan dekat-dekat sini ekstra hati-hati lah. Oh ini ngeri kali nih ke atas nih. Bismillahirrahmanirrahim. Nggak tarik guys, santai kan ya, nggak tarik, harus di gigi 2 atau 1 lah. Jadi sekalian isi baterai kamera tadi, tapi nggak penuh-penuh lama, mending isinya pakai power bank aja lah. Kita bergerak jam 9.42 sekarang update nya, menuju ke Brastagi sekitar 30 menit sih di Google Maps. Agak ngeri jalannya kayak gini, bisa oleng. Untuk makanannya tadi lumayan enak lah. Lumayan enak guys makanannya. Jadi mau minta air dingin, udah dibuat air panas sama yang jual tadi. Enggak kan pakai air dingin kan enak. Biasa memang sukanya air dingin sih aku. Air panas nggak terlalu suka sih. Kalau air panas buat teh manis baru enak. Teh manis panas gitu enak. Kalau air putih enaknya air dingin lah. Nggak narik ini gigi 2 apa gigi 3 ini, kok nggak narik. Gigi 2 sih harusnya narik.
Anjir, itu suara apa itu, Cok? Udah sana itu suara apa? Ngeri kali di jalan. Tertangkap suaranya nggak di kamera? Harusnya sih ketangkap sih. Lumayan agak deras juga suaranya. Tas suara apa tadi? Kayak bilang lah, tas suara apa? Sendiri pun enak juga ini sendiri. Dua orang bisa borak belakang. Nah ini dia. Agak lain memang. Nggak tarik kan. Ini gigi 3 tadi kayaknya. Makanya nggak tarik. Tas ku taruh belakang, tas nggak ku taruh depan. Ntar kalau pegel bahunya baru nanti ku taruh depan. Tapi kalau enak sih, enakan dari tas yang ditaruh di belakang sih. Bismillahirrahmanirrahim. Tadinya sih mau bawa air putih, air minum gitu, cuman ya itulah udah penuh tasnya ini. Bawa power bank, besar kali power banknya. Udah besar ya kan, berat kali power banknya. Itulah tadi malesnya bawa banyak-banyak karena udah bawa banyak ya. Ini udah mau ke penatapan Barcelona ya. Oh iya ini dia penatapan Barcelona. Belum pernah juga sih aku ke makan, maksudnya kalau ke Barcelona ini udah 2 kali makan, cuman istirahat aja. Makan di sana banyak yang habis menunya. Kemarin itu cuman mie aja, paksa nggak jadi pesan, pulang kami. Masa menunya cuman mie doang, nasi pakai sayur gitu kan enak. Kayak tadi tuh menunya mantep tadi. Walaupun kangkung habis ya kan, kangkung habis tapi tauge ada kok. Bilang seger makan sayur gitu. Kalau pulangnya nggak apa-apa lah, pulangnya makan-makan besar gitu. Atau nasi goreng atau apa kan pulangnya nggak masalah. Itu pun kalau udah mau sampai Binjai lah atau sampai Medan. Kalau masih sini lah males makan nasi goreng gitu ataupun mie. Masih ada sekitar 20 menit lagi dari Google Maps ya menuju Brastagi. Cuacanya dingin kali. Kalau di arah Brastagi ini mau panas mau apa, perasaan dingin terus. Karena ini di atas ini, di ketinggian entah berapa kilometer nih, makanya dingin. Apalagi banyak pepohonan gini kan. Kan kalau mau berhenti jangan deket-deket sini, bahaya. Nggak bisa kalian berhenti di sini. Cari yang kayak luas gitu kalau mau berhenti. Ntar ketabrak pula kalau deket-deket sini berhenti kalian. Nggak pun ketabrak, bikin macet yang ada. Kalau mau berhenti lewat jalan-jalan gini lah misalnya, itu cari aja yang agak luas ininya, jalannya.
bagian sampingnya gitulah. Ya oke, kita sudah mau sampai Brastagi, 15 menit lagi. Perjalanan santai kita dengan kecepatan 40 km per jam ya. Paling kalau mau balap paling cuma sampai 60 sih, 60 km ataupun 70. Itu pun kalau sepi sih, kalau kayak gini mana berani awak. Sini banyak jual-jual buah, banyak buah tadi di situ. Dingin kali guys. Ini nanti ini kita arahkan ke Tugu mana? Oh ini dari kanan lah. Iya dari kanan bener. Dari kiri sih bisa, cuman kayak lebih jauh kayak. Itu dari jalan dari pusat perkotaan Brastagi aja, terus ke Kabanjahe. Ntar ngisi di merek lah. Ngisi bensin kita di merek. Lurus Brastagi Kabanjahe katanya. Oh ini belum lewat apa namanya itu, Miki Funland ya, Miki Funland. Belum lewat situ ya tadi. Angin tiba-tiba kencang. Kaget aku tadi, anginnya tiba-tiba kencang loh, sampai masuk suara ini ya, angin kerasa ke dalam helm. Nggak bisa direm nih guys. Nggak bisa direm. Pelan-pelan aja deh, dekat sini. Aduh mulai pegel juga ya kalau tasnya ditaruh di belakang ah. Oh ini mau dilebarin lagi nih jalannya. Waduh. Busnya besar kali. Belok aja makan banyak jalan kalau bus-bus ini. Dingin kali ya. Dingin kali.
sudah hampir jam 10. Berarti kita dari jam 7.30 ya. 8 9 10, 2,5 jam. Itu tadi kita hitung sama kita ke warung makan tadi, berarti udah 2 jam lebih lah, 2 jam lebih lah. Nggak lama-lama tadi di warung tadi, sekitar 15 menitan lah kayaknya, nggak lama. Video-video tadi, foto bentar, makan, udah. Grand Menara. Belum sampai pusat beras taginya, belum sampai Tugu Kol ya, masih sekitar 7 menit lagi. Kenapa nih? Ini spionnya dari tadi nggak jelas. Kurang enak kan tonton ya kalau spionnya gini ya, kan nggak enak kan tonton. Aku pun apanya kayaknya kalau nggak ngepas ini kayak ada yang lain lah gitu, kurang nyaman juga sih. Ya itu tadi nggak bawa kunci untuk ketatin ini spion. Kelihatan semua rumah-rumahnya guys dari sini guys. Macet itu kayaknya, ini udah kuning-kuning ini dekat situ. Pokoknya mantep sekali tadi makan di warung tadi, parkirnya gratis, makanannya lumayan murah ya kan, 17.000 nasi sama sayur tauge ya kan, udah termasuk murah. Biasanya kan mahal deh.
kalau di kalau pemandangannya bagus gitu biasanya kan mahal. Sahabat untuk selamanya. Mereng-mereng spionku. Oke, kita lanjutkan perjalanan. Ini mau menuju ke Kabanjahe dulu. Habis itu ke Merek. Tadi kita berhenti bentar lihat Google Maps ya kan. Kok macet ya? Aduh, panas ya di sini. Perasaan tadi dingin. Sejam lagi kita sampai pos Simpang Merek. Aku titiknya yang tahu-tahu aja aku pasang di titiknya, nggak asal-asalan. Nanti baru dari pos Simpang Merek kita arahkan ke Tongging atau langsung ke wisatanya aja, ke jalan Silalahi aja. Ini jalannya nggak lihat-lihat. Aduh, nah ini dingin lagi, aneh. Tadi sebelumnya panas, ini sampai sini dingin lagi. Jalannya ini udah diperbaiki kan, perasaan nggak gini hari itu yang kita ke wisata Sipang, nggak gini jalannya, masih ada beberapa yang bolong-bolong gitu. Ini udah lurus semua, mantep lah. Aspal baru ini, mantap. Tapi tetap aja ada yang melawan arah gitu. Bagus sekali jalannya.
tetaplah bagus jalannya gini. Suka kali satu arah dibuat dua arah. Tuh kan kena razia kan. Orang suka-suka aja naik motor. My trip, my adventure. Masih 51 menit lagi menuju pos Simpang Merek. Ini udah jam 10:16 waktu Indonesia Barat. Aduh, lumayan capek sekali ya. Pinggang udah terasa sakit.